Peqqinnissaqarfimmi peqqissaasut ernumapput. Peqqissaasummi ilaat Danmarkimiit nunatsinnukartut ulluni tallimani angerlarsimaqqaarnatik toqqaannartumik immikkut akuerineqarlutik suliartortarput. Misigisimagama covid-19-imut tunillatsinnissamut qaninnermut aamma ilaallunga. Sapaatip akunnerani uani Qanorooq kingulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Peqqinnissaqarfimmi peqqissaasut ernumapput. Peqqissaasummi Danmarkimiit nunatsinnukartut ulluni tallimani angerlarsimaqqaarnatik toqqaannartumik suliartortarmata coronaqaratarnissaat ernummatigaat. Taama Qasigiannguani Qamani napparsimavimmi peqqissaasoq Lotte Reimer peqqissaasullu kattuffiani siulittaasoq Ken Jensen KNR-imut oqarput. Taava siullertut paasissutissat aajarput. Maani Qasigiannguani napparsimavimmut iserluni covid-19-imut maleruagassat siullertut takuneqarsinnaapput. Malittarisassalli malinneqaraluartut peqqissaasoq ernumavoq. Misigisimagama covid-19-imut tunillatsinnissamut qaninnermut aamma ilaallunga. Imaattoqarpugut. Peqqissaasummi Lotte Reimerip suleqatai Danmarkiminngaanniit tikittut ulluni tallimani angerlarsimaqqaarnatik ingerlaannartumik suliartortarneri nammineq ernumanartoqartillugu taassuma oqaatigaa. Pissutigalugu soorlu avataani tikittartut ulloq siulleq suliartorsinnaatitaagamik uku allat assiginagit, uku karantæneqqaartaramik allat. Ernumasunilu Lotte Reimer kisiartaanngilaq, peqqissaasummi kattuffianni ilaasortanik katillugit 250-iusuni ilaasortat 30 40-llu missaanniittut tamanna ernummatigalugu siulittaasumut saaffiginnissimasut siulittaasup oqaatigaa. Selvom man får taget test i Danmark, så har vi jo lige set et par eksempler på, at Danmarkimi misissuisoqartaraluartoq tunillatsissimasoqarsinnaasoq aamma takoreerparput. Taamalu pisoqarnissaa ernummatigineqarpoq. Namminneq tunillatseqinagamik allallu napparsimavinni peqqissartut tunillatseqinammata. Danmarkimiimmi nunatsinnukannginnermi siusinnerpaamik ullut tallimat sioqqullugit coronamut misissortittarput. Taamaakkaluartorli misissortereernermi ullut tallimat taakku ingerlanerini coronamik tunillatsittoqarsinnaanera ernummatigineqarpoq. Uku Danmarkimi tikittartut taakku maleruagassat soorunalimi malittarpaat. Kisianni soorunalimi aamma ila qanillisariaqartarneq ulluinnarni aamma taanna pinngitsoorneqarsinnaannginnami suliffitta iluani. Nunatsinnilu peqqissaasut qanorsuarluunniit ulapitsigigaluarunik taartaasunillu atorfissaqartitsillutik coronamik tuniluuttoqaratarnissaa pinaveersaartinneqaqqissaartariaqartoq isumaqarpoq. Specielt på de akutte afsnit og sådan nogle ting, så er det tit Ingammik pinasuartumik nakorsiartarfinni tuniluuttoqarnissaa pinaveersaartikkusupparput. Taakkunanimi nakorsiaqartarpoq sanngiillerujussuarsimasinnaasunik. Taakkulu tunillatsissagaluarpata ajunaarnersuartut ittumik pisoqassaaq. Taamaammat Danmarkimiit tikittut tamarmik peqqissaasut ilanngullugit ullut tallimat pinngitsooratik angerlarsimaqqaartarnissaat peqqissaasut piumasaraat. Man skal ikke gå på kompromis med de her regler. Maleruagassat atuuttut immikkut ittumik allanngortinniarneqassanngillat. Naak qanorsuaq ulapitsigigaluaraanni taamaattoqassanngitsoq isumaqarpunga. Peqqissaasut ernummatitik angutereeraallu peqqinnissaqarfimmi qullersat qisuariaateqarput. Taakkua ernumasoqarneranut paasinninnerarput, peqqinnissaqarfimmilli sulilerlaat tamarmik ullut tallimani angerlarsimaannartitaassagaluarpata sulisunik amigaateqarnermik kinguneqarsinnaanerat nassuiaataanut ilaavoq. Taakkua aamma erseqqissaatigaat sulilersussat ilaat piumasaqaatinik avaqqussisinnaanermut akuerineqartarmata. Matumani sulilertussat tamarmik pineqaratik. Tamatuma saniatigut isornartorsiutigineqartumut nakorsaaneq aamma akissuteqarpoq. Peqqinnissaqarfimmilu sulisinnaasut tamarmik pisariaqartinneqartut erseqqissaatigalugu. Pissutsit akimmisaarnartumik ingerlanneqarunik taava napparsimasorpassuit katsorsarneqarsinnaajunnaarataassapput, inuunerminnillu aarlerinartorsiortut katsorsarneqarsinnaanavianngillat, pissutsit taamaalissagunik ilungersunartorujussuussaaq. Politiit Issittumi Sakkutooqarfiullu angut inuusuttoq nunaqarfimmit Saqqamit marlunngornermi unnukkut aallarsimasinnaasoq pingasunngormalli ujaarilerpaat. Ullumikkut suli ujaarineqarpoq. Politiit Finn Lorch Lange kingullermik Saqqap talittarfiani marlunngornermi unnukkut 10 missaanni takuneqartoq suli ujaaraat. Innuttaasunillu ikioqqullutik ilisimannissinnaasullu attavigineqaqqullugit. Kalaallit Nunaanni Politiit tusagassiuutinut nalunaarummi ippassaq taama allapput. Ujaarineqartup umiatsiaaraq Boka 550-eq silvamik motorilik atorlugu aallarsimagunarpoq. Umiatsiaaqqami annanniuteqarpoq. Qernertunik paaliaqarpoq, qassiinik kisaqarpoq, kiisalu puttaquteqarluni. VHF-ialu ajoquteqarani, politiit taama allapput. Nuup eqqaani utoqqarmiut Kangerluarsunnguanni erngup nukissiorfianit innaallagiaq akikitsoq nunami tamarmi innaallagisap akikinneranut tapersiivoq. Kisiannili erngup nukissiorfik allalerneqanngippat akit qaffattussanngorput. Nukissiorfiit tusagassiuutinut taama nalunaaruteqarput. Nuup kujataatungaani innaallagissiorfimmi imissaarutilerneq peqqutigalugu innaallagialiorsinnaaneq killeqaleqqavoq. Illoqarfillu Nuuk annertuumik inuttusillunilu sanaartorfiummat mittarfissualiortoqarneratalu innaallagissiorfimmut angummassinnaajunnaartitsivoq. Taamaattumik erngup nukissiorfia allilerneqartariaqalerpoq. Taamaaliortoqanngippat innaallagissamut aki nuna tamakkerlugu qaffangaatsiassasut Nukissiorfiit ilimasaarutigaat. Alliliinissarli aningaasanik akeqarpoq. Taamaakkaluartoq siunissami akikinnerusumik innaallagajaqarnissamut qulakkeerinnittussaasoq aamma allapput. Nunatta kitaata avataani qaleralinnut MSC-meqqi attatiinnarneqassappat sinerissap qanittuani qaleralinniarfiit ukiortaamiit aqutsiveqarfinngortinneqarnissaat Aalisarnermut Naalakkersuisup Jens Immanuelsenip maanna ulapputigileruttorpaa. Taassumami oqarnera naapertorlugu aqutsiveqarfinngortitsiniaaneq naalakkersuisooqatigiinni isumaqatigiissutaammat piviusunngortinneqartariaqarpoq. Naalakkersuisooqatigiinni isumaqatigiissut malillugu sinerissap qanittuani aalisarfiit qaleralinniarluni tamarmik aqutsivinnngortinneqarnissaat isumaqatigiissutaavoq. Aqutsiveqarfinngortitsiniarnerlu Siumut politikkikkut oqaaseqartartuanit akerlilerneqarpoq. Taakkumi aalisarnermut ataatsimiititaliarsuup innersuussutai utaqqeqqaarusuppaat. MSC-mi inuiaat siorasaannarlugit uffa akorsianik pisuussutsit isumannanngitsut taanna ajorneravoq. Aamma MSC-p nunarput aqussanngilaa. Aqutsiveqarfinngortitsisoqassappat aalisartullu aalisaannassappata sinerissap qanittuani aalisartunut pisassiissutit annertuumik qaffanneqartariaqartut Karl-Kristian Kruse isumaqarpoq. Pisassiissutit taagumaartutsit aqutsivinnngortussani ima ippasitsigitsinngitsut aalisarsinnaassutsimi sanilliullutik aalisarneq uneqattaartariaqalerluni. Taanna aamma tusaatitsatsiginikuuara. Qaleralinniarnermi aqutsiveqarfiit ullumikkut katillugit sisamaapput. Qeqertarsuup Tunuaniit avannamut aqutsiveqarfimmi 47-mi aqutsiveqarfiit katillugit pingasuupput. Tassa Qeqertarsuup Tunua, Uummannaq Upernavillu. Qeqertarsuullu Tunuaniit nunap sinneranut aqutsiveqarfik 46 killiligaanngitsumik qaleralinniarfigineqartarlutik. Ukiortaamiit aqutsiveqarfiit ima isikkoqalernissaannut Naalakkersuisut siunniussaqarput. Pisassiissutillu aalisartunut naamassasut aalisarnermut naalakkersuisup oqaatigaa. Aqutsiveqarfinngortussani pisassiissutit qaammat tulliani decembarimiluunniit tusarniaassutigineqassasut aalisarnermut naalakkersuisoq oqarpoq. Nunatsinni sinerissamut qanittoq tamakkerlugu ukioq mannalu qaleralittassiissutit 26.000 tonsiupput. Uagut MSC aalajangersinnaanngilarput. Aqutsiveqarfinngortitsiniarnermi pisassat ikilisinnaaneranut Avannaata Kommunia tusarniaasoqarnerani aarlerinikuuvoq. Killeqarfiit atorunnaarsinneqarpata pisassiissutillu ilaneqanngippata ukiumut pisassiissutit maannakkornit nungupallarujussuartalernissaat aarleqqutigaat. Naalakkersuisullu kommuni paasisinnaavaa. Illuatungeriit tusarnaarniarlugit Jens Immanuelsen neriorsuivoq. Naalakkersuisooqatigiinnermi isumaqatigiissumik toqqammaveqarmat aamma soorunami taakku qanoq oqariartornersut tusarnaagassaapput aamma uanga pisissaappunga suliariinnarpunga. Aalisarnermut ataatsimiititaliami siulittaasoq Henrik Fleischer tamassa. Naalakkersuisut qaleralinniarnermi ukiortaamiit aqutsiveqarfinngorsaanissaat isumaqatigaasiuk? Tassa uanga maaniippunga Siumut sinnerlugu, Siumup Inatsisartugruppia sinnerlugu, aalisarnermut ataatsimiititaliami sinnerlugu maaniinngilanga. Tassani eqqartortarnerani Siumup gruppiani imaat aqutsiveqarfitsitsinniarneq taanna tunuarsimaarfigigallarparput pissutigalugu aalisarnermut ataatsimiititaliarsuup suliai kinguaattoornikkut utaqqimaarneqarnissaat taakkua innersuukkatsigit. Sooruna naalakkersuisooqatigiit isumaqatiginngikkisi? Tassa taakkua soorlu oqaatigigaat, naalakkersuisooqatigiinnissamik isumaqatigiissut taanna aallaavigalugu sulinerat soorunami ataqqivarput, kisianni uagut Siumumi Inatsisartut aallartitat taakkua angorusupparput, aalisartut peqatigiiffii atuisut taavalu kattuffii peqatigeqqissaarlugit tamanna naammassiniarneqarnissaa. Aqutsivinngorsaaniarnermi tassa Karl-Kristian Kruse ilaatigut akerliliinikuuvoq. Naalakkersuisup aalisartut naammattumik pisassinneqartarumaartut aamma aalisarnermut naalakkersuisoq oqarpoq. Tamanna isumalluarnannginnami. Tassa aqutsiveqarfittut taaneqartut pingasut, Qeqertarsuup Tunua, Uummannaq, Upernavik pisassiiveqarfiupput. Tassanngaanniillu kujammut taamaattoqanngilaq. Taamaammat aqutsiveqarfinngortitsinissamik avannamut kujammullu illuartarneq. Taanna aamma isumaliutigeqqissaagassaagamik taamaammat atuisut qulaatiinnarnagit peqataateqqissaarlugit aammalu ataatsimiititaliarsuup taakku tusarniassimassammagit tamakku tusaqqaarlugit tassa uagut tapersiisinnaanerput aatsaat pisinnaavoq. Sinerissap qanittuani aalisartut maanna paggatassinneqarlutik aalisartarput. Siunissami qularnaarnerusumi piujuaannartitsinermillu qaleralinniarneq orniginartinnginnassiuk? Tassa taanna imminut qulequtaq orniginarpoq kisianni qanoq ilusilimmik tassa taanna soorlu oqartugut atuisut peqatigiiffiit kattuffiit peqatigeqqissaarlugit suliassaavoq. Taakkua qulaatiinnarlugit aalajangiiniarpallaarnissaq aamma kingunissai ulorianarsinnaasut aamma nalunngilagut. Aalisarnermut ataatsimiititaliarsuup innersuussutai utaqqineqarpata sumut iluaqutaassagami? Tassa taakkua soorunami apuutassaat, qimerluugassaapput pitsaaqutaasinnaasut aammalu ikkarnarsinnaasut, ippinnarsinnaasut tamaavisa misissoqqissaarneqartariaqarput. Henrik Fleischer, qujanaq. Coronavirusimik tunillatsissimanermi navianartorsiornermi akiuussutissamik kapuisinaalernissaq nakorsaasiorfissuup Pfizerip Amerikami oqartussanut novembarip qaammataata naalernerani qinnutiginiarpaa. Taamaasilluni Amerikami coronavirusimik tunillatsissimasut ilaat oqartussanit tamakkiisumik akuerineqarsimanngitsumik akiuussutissamik kapitissinnaalerataannaapput. Amerikami oqartussat immikkut pingaarutilinnik akiuussutissanik ineriartornissamut piffissani ulorianartorsiorfinni sukkanerusumik akuersisinnaatitaapput. Akiuussutissallu qaammatit marluk misilerarneqarnerani inunnut ulorianannginnera akiuussutissamik ineriartortitsisut uppernarsartariaqarpaat. Pfizerillu tamanna novembarip ingerlanerani pisinnaassasoq naatsorsuutigaa. Finlandimi ministeriunerup Sanna Marinip Finlandimi Inatsisartuni ilaasortaq coronamik tunillatsissimasoq ataatsimeeqatigereerlugu EU-mi ataatsimiinneq qimakkaa uani takusinnaavarput. Ministeriunerummi Inatsisartuni ilaasortaq Tom Packalén sapaatip akunnerani uani ataatsimeeqatigaa, taannalu coronavirusimik napparsimasoq paasineqaqqammerpoq. Sanna Marinip ataatsimiittunit ingerlasariaqalernerani Sverigep ministeriunera Finlandi sinnerlugu ataatsimeeqataassaaq. Madridimi hotelit ilaat coronavirusip tuniluunnerani utaqqiisaasumik napparsimavittut atorneqarallarpoq. Pues tenemos actualmente dos recién nacidos, ¿vale? Que igual. Inoorlaat marluk maanna maaniipput. Taakkua anaanaallu coronaviruseqartut paasineqarpoq. Angerlarsimaffimmiiginnarsimagaluarunillu tulluartunik atugassaqarsimanavianngikkaluarput. Taamaattumik maaniipput. Anaananngorlaallu coronaviruseqarami mattusimasariaqarlunilu pikkunartorsioqaluni oqaluttuaraa. Assut ajorpoq kisimiippungami eqqanniittoqaranilu, allamilli iliuuseqarsinnaannginnama nukittuniarpunga. Ullut siulliit pikkunaraluaqaat, eqqumaanavippunga kiserliorlungalu. Paninnguara ilagaara ilaquttakkali ilageqqusaanagit. Nunatta kitaata ilarujussuaq ullumi ullunilu tulliuttuni anorlingaatsiarnissaa ilimasaarutigineqarpoq. Taamaattumik politiit isumannaarsuinissamik kaammattuipput. Nuummi ualimut assilisani takusinnaavarsi anorlingaatsiartoq. Nunattalu ilarujussuaq ulluni tulliuttuni taama anorlissammat innuttaasut suliffeqarfiillu pigisatik atortuutitillu isumannaarsorluaqqullugit aalajangersorluaqqullugillu politiit kaammattuipput. Taamaalilluta pigisanik silaannakkut teqqaasoqarnissaa pinngitsoortissagatsigu inunnut ulorianartorsiortitsisinnaammata. Politiit Facebookimi quppernerminni ilaatigut taamaallapput. Illillu sumiiffinni qanoq anorlertigissanersoq paaserusukkukku silassamik ilimasaarut tassuugu takutinneqalerpat malinnaavigisinnaavatit. Tamakkuupput sapaatip akunnerani uani Qanoruumi kingullermi nutaarsiassaatigut, ataasinngorpat tutsiuteqqissaagut, sapaatip akunnera naalluarisiuk.